Muladong soal si adupamu dibuat di Batama aseneng ilalaumu. Muladong namar sahid dijabu diurupi mapangubati asa malum. Muladong na hinalunguton ni roham leleng di pangidoho di pasau di Batamai. Di lehom mai akayana kota pena soda potak karejo di lehom makarejo ni asadong dakokna tangan ni di bata namar mudu-mudu ibana. Akan ang gejang umurmu amanginang wida kudul dison ditebay mo umurmu. Di lehom mahai pasod diho dohok pirni todi asasanga dayommu halujawmu marmudu-mudu pinokparmi asasanga dayommu inumommu akua molo dibuat pahopum yang daktar gararsa ay na tua-tua molo nung matua ido dihasi holi hata nalapok geriada molo tajahai spiritualitasnya orang tua sa ido ibana ma anak molo sotak kasau makatai unak konian mekel ay songoni do hoti kidak danak dan di foto ho makatai wajari ma ditiru ho ma gabi hui ho makatai dinggan anak molo sotak kas kacing ni bajuku dai ko patureom mo ma unang eje kau ay songoni do ho ujudak danak ubazui ubadaki usisir molo mau saudang buat tom maniat tes idumoku ay songoni do tiki memet nang pe mauas doa wale hudo tidak mama ndak haus kok minumlah di do kopi untuk mama lah ini udah cukup ndak makanlah minumlah ay songoni do au ujudak danak kok jemoro matua au nuain dang boy buat tom idumoku tido juk ni rohani natoras molo soboya dong cupang na songoni dia nakonna ay las ni rohana ima salomo madok dak kapalang las ni rohani natoras molo marparangin adengga nakapinoparna ido si hutono ni naboso berbahagialah orang yang mamanya masih hidup dia masih boleh berkata horas sinang. Berbahagialah orang yang ayahnya masih hidup, lakukanlah yang baik. Ay boy do ononna oras bapak. Pasu-pasu ni di mata daktar rasam molo jupang lasni roha do dame nasongoni. Di pasu-pasu di bata mahurion. Di pasu-pasu di bata mahamu amang inang. Di lehom madison udan di tikina. Lasni ari di tikina do tano nanapu asa marparbu suasuanan asa mangan jolma do nasa namarhosa.